langge chwng kai to ni kok thai piro media ni bisingte Transworld Radio India na rok joto no saiman khna amo chwng amo TV ni bisingte chwng kai to ni kok thai piro amoni bage na rok joto no naimano News Today Tripura bai tai headlines Tripura wo News Today wo abo khe gicha paye chwng aro Imanuel motha wo chwng sobai nalai tango aro joto malaye aro khe chwng baitroni aro berai tonglayo naidi aro baitroni aro sarasa berai tong ma phaisibo aro chwng korok salai tonglayo Imanuel motha wo beraimani tini tei kormo tini mo mamsa Ya, iya urah. Kenapa harus nasi kau?